Amazing Truth Ministry Sabbath School Panel Discussion third quarter sunga hapta sia thanom tah le lunglut tah in vetpi ho jouse amasan kangailutna salam kahin bol e. Tuchung third quarter ina sim jing u chu akichai ding tah kilhon in fourth quarter, October, November, December sunga ina lut kit ding u ahin. Tuchung fourth quarter a ina sim ding u hi Ezra le Nehemiah lekhabu a kona ina kihil kit ding u ahin. Hia chu lunglut tah in ngai kit ding u ahin, tua hi athumakai chomcha khat ina vet ding u ahi e. Ina vet ding u athupi pen chu Ezra le Nehemiah hi itobang hi hon ham, amani personal life ahilouleh alekhabu jih dan hon hi itobang ham, ahilouleh amani lekhabu a kona hi itobang a hi personal a changa hihen lang, group ma hihen lang, houbung sunga hijongle eiho a dinga ijil doh thei ipi ham ti ho ina vetkhom ding u ahi e. Ezra le Nehemiah hi ahinkho a Pathen a center a koi a, chuteng le thu jong ahina ding bang tah a sei a, lhagao a ding lamkai ana hi hon in, apohnat pi pen hon chu ipi ham ti ahile, Israel mite, Pathen chate hi Pathen lungdei banga achon ding u, Pathen min a aphonjal ding u, chuteng le aphatthei ding u, alolhin ding u hi ahi. Ezra le Nehemiah hi 5th century BC lai a ahi hon in, amani lekhabu jih dan jong hi ivet na ahile, theological issue ho jong akibang in, ajeh chu phat khat na ahilouleh situation khat na jih khom ahi hon jeh in. Chuteng le amani lekhabu jih a kona hi ivet na, hoitah a iga vet na ahile, Pathen in ngailutna neitah a amite apui dan le Pathen in thil kidang phat chesa a ana bol ho akimu thei in ahi. Ezra le Nehemiah jong hi chronological order tah a kijih hilou jeh in, isim teng jongle asim dan ana hetthem angai jin. Ajeh chu ama hi athupi apoimo dungjuia hung kikona, hung kijih lha, hung kisemto ahin. Chuteng le Ezra le Nehemiah in apohnat pen hon chu Pathen houbuh kitundoh ding ahipon, ahinla Jerusalem kulpi kitundoh ding, administration kivaipoh dan, kivaihop dan ahilouleh national autonomy ho hoitah a achelhah thei ding hi amani pohnat pen ahi. Chuteng le Ezra le Nehemiah lekhabu a kona tuchung i quarter sung uva ina simdoh ding ho chu thumakai neocha kasei leu hen. Ezra le Nehemiah kona imu thei u chu mihem in ilunggel ingaito bangin thil hi aum thei pon, thilpha adehsatna thilpha bol ding ingaito teng ahile isulung lhadai ding, iloi igol ingaitah ho a konin jong ahung um nom in, thilpha bol jeng jong chu ana kibol thei ji pon. Hiche lekhabu a kona imu thei ding u hi, hiche ho hin Satan hi aum mongin, ahilouleh chonset jong aum mongin ti jong aphotchet dan hi ihin vet kit ding ahi. Chujongle Ezra le Nehemiah hin Israel te dinga transition period na um hon ahin, Babylon a kona Jerusalem a ahung lut uva, hitia chu administration imacha um theilou laitah a, Ezra in le Nehemiah in apohnat pen hon chu Pathen chate hin akimvel a, Pathen noulou ho chondan khandan a ahung chon ding, ahilouleh thenglou ho toh ahung kichen ding ho hi aventup theina ding hi amani in kivaipohna kisuhtah um thei ding hi apohnat pen hon ahin. Hia chu Israel te dinga chu kithahsemna Jerusalem thah tundoh ding, akulpi thah tundoh ding kiti chu tu khanga hi itobanga gate kah thei ham ti jong hi ina sim ding u ahi. Tu khanga eiho remnant chate, Israel te chu lhom cha cha hi vangin Pathen in amaho chu ama thutah po ding, ahilouleh adan thu po ding, Pathen dihtah ahipa, houtu, potu hi dinga hi amaho hi ana namlhen ahi. Hiche banga chu tuni nunga jong hi remnant te hon lhom cha cha hi Pathen in ama hinna thu adihtah a po dinga eilhen u ahi dan le, Pathen thu hou dihlou tamtah umna sunga hi hou dihtah a, Pathen adihtah a houte dinga eina na deilhen u. Chuteng le Ezra le Nehemiah in Jerusalem kulpi ana thah tundoh kit hon chu administration ho hihen lang, asunga kivaihom thil, kivaipoh dan, ima jouse social status ti dan ho jouse ana semtup hon chu ipi ana sem am tile Jesu Christa ahungna ding lampi ana semdoh in. Hiche banga chu tua remnant Pathen in amoh chang ahon lhomcha, ni nununga eiho Pathen chate hon jong Pathen lhagao hin, lhagao hinkho i thah tundoh kit ding u, i thah semdoh kit ding u, Pathen hou dihtah kiloikhomna chu i thah tundoh kit ding u. Hiche chun Jesu Christa ani veina a hung kitna ding lampi asem dan chu, tua chun hung kikomat dan hung ina jil kit ding u ahin. Hijeh a chu tuchung fourth quarter sunga hi Ezra le Nehemiah a kona hi thu tamtah ina kihil khom diu ahin, houbung sunga hi mimal a hi in khantou theina ding ahilou jongle Ezra le Nehemiah jong chu imacha ahilou vangin Pathen a, amite dinga pohnat anei hon jeh in achung hon a Pathen in na loupi tah atongin, hiche banga chu eiho jong ni nununga mite jong imacha hi jongle hon Pathen a dinga pohnat anei tah a natongte chu Pathen in nasatah a amanchah thei dan ho jong ina jil kit ding u ahi. Hia chu Ezra le Nehemiah tu chunga i lekha sim diu, fourth quarter sunga i sim ding u hi thanop um tah ahi. Atilna nom chu, i boncheng keiva hapta seh a hiche panel discussion hung kibol ding hi ina vet jing ding u, thonlui hi la ina ngai jing ding u, angai kha nailou, ave kha nailou i sopi u nao um jongle ana ngaisah u. Ajeh chu tu chunga ina jil ding u hi historical prophecy ho ahung lhun dan na, hiche ho jong ina vet ding u ahi. Hia chu Bible prophecy hung kipat dan 70 weeks prophecy ahilouleh kum 2300